Junbi, Chariot, Kyongre. Halo semuanya, nama saya Raymond dan ini Ricky. pada kesempatan ini kami akan menjelaskan salah satu tendangan taekwondo yang paling umum digunakan, yaitu Dokeuchagi. Dokeuchagi atau disebut juga dengan tornado kick adalah tendangan yang sangat powerful karena menggunakan putaran dan torsi badan. Tutorial ini dibagi ke dalam 3 tahap, yaitu adalah kuda-kuda, putaran, dan tendangan itu sendiri. Kuda-kuda yang digunakan dinamakan Witkubi. Witkubi adalah kuda-kuda di mana kedua kaki membentuk huruf L dengan posisi badan menghadap ke samping. Kuda-kuda ini membuat petarung siap untuk menyerang ataupun bertahan. Selanjutnya mengenai putaran. Putaran dilakukan dengan menggerakkan kaki belakang ke arah belakang dan kaki depan sebagai porosnya. Ketika berputar, kaki belakang diangkat sampai batas sabuk dan ditekuk untuk meningkatkan torsi putaran. Setelah dilakukan satu putaran penuh, kaki belakang yang sebelum diangkat diletakkan di depan badan. Hal yang perlu diperhatikan adalah putaran yang dilakukan harus putaran penuh 360 derajat karena putaran akan memengaruhi tendangan. Jadi jangan sampai kurang ataupun lebih. Sekarang saya akan menerangkan cara menendang. Tendangan yang digunakan adalah Dokeuchagi. Pertama-tama, angkat kaki penendang sampai batas sabuk, sambil memutar badan sesuai arah kaki yang menendang. Kemudian dari posisi tersebut, lakukan tendangan dengan target sejajar perut. Hal yang perlu diperhatikan adalah, walaupun target tendangan ke arah depan, tetapi posisi badan menghadap ke samping. Kesalahan umum yang terjadi adalah tidak melakukan snap di akhir tendangan. Setelah menendang, kaki harus ditarik kembali. Ini adalah hasil setelah menggabungkan semua tahap. Jadi langkah-langkah untuk melakukan Dokeuchagi adalah menyiapkan kuda-kuda, berputar, lalu tendang. Setelah kalian menyaksikan video tadi, bagaimana pendapat kalian? Keren bukan? Semoga setelah menyaksikan video ini kalian lebih memahami tendangan Dokeuchagi ini. Sampai jumpa di video selanjutnya.